çek. Dur. Mustafa abi sen çeksin. Way birayê min delalî, ewro ma yê Çermik de mezat de, hal de zerzewatî zî. Etya nê kinara jew dukanê esto. Hungo ser o giroyeno. Yanî hem hincî kenê weye, hem halet û hacetê hinga roşenê. Bira merheba to rê. Merheba. Berxudar bê. Senî? Namê to xeyr bira? İzzet namê. Namê to İzzet o. İzzet, ti kam dew ra yê? Ez Dalpek ra. Dalpek ra yê. Maşallah. Ama şima verî Nişnik nişte ro, ne? Tabi, bol ro hona ma verî nîyame. He. Vîno, tabi. He. Nişnik ra waştişî. Newa, yanî da bîya Dalpek, acı ama o bîya dew yanî. Ti, şima hincî kenê weye, ne ke? He. Çend kuwarê hingê şima yê? Da şeş tene newa esto. Da se tene da, taynî merdî, yanî şeş tene falan esto. Şeş tene. Ama heta vera payîz fina benê se tene înşallah. Înşallah, înşallah. Nika hincî Dalpek de? He, Dalpek. Dalpek de. He. Yanî Ecem de rê yoksa corî ser ê? Çi de, kişta Barmajanî ama vajî. He. Kişta Karugay. Peki zimistanî şima sera benê hingo? Tîya manê yoksa benê? Tîya manê. Eynî tîya manê. He. Ha, Çermik zî bîya germe? Zimistan tîya manê. Newa germ ora. He. Ora amnanî ma vajî germ bese. He, amnanî sera benê? Ma benê hetê Elazığ ya. Xarpêt ya. He, ca de honik se. Benê kotî mesela? Ha, hetê Sîvrîce, Maden, hetê Koyê Hesen Paşa. Çi, Çunguş ya. Koyana. He, Koyan. Koyana ro. Ca vaşê göwen esto herhalde. Bira vaşê göwen esto. Göwen ca engemîn bêro se, weş be. Ama qay no dukan de ti malzeme jî roşenê, ne ke hacetê hinga. Mesela tiya çiçî esto, ma bewnime? Ha, nê körike işte. Nê körike? Duman danê hinga. Hı hı. Duman da, hı. Kovan, kara kovan çerçevesi. Ne, hı hı. Ne kara, hı. Ê kara kovanî senîn bî? Kara kovanî işte ena klorekî benê. Yanî buxo virazenê muma o. He. Yanî kes qarşî ci nêbeno. Dekenê de buxo virazenê. He. Buxo engemînî o dekenê de. Sadece vezenê winî işte. Ne. Ama kara kovan mi vîrî yeno, zê dore. He, doğru. Zê dore bî, he. Ma vajê verî, ma qay hane Allahu Teala. Dêza ra viraştê, ha. Her ra viraştê, her. Allahu Teala jî nêkiştê yanî. Ama nika herî bo se bol nêmanê. Serre di serrî yanî tey ra manê yanî manê. He. Mirenê. Ama engemîn nîno vanê da weş bî o çax. Doğru. Ha. Peki tiya başka kancî malzeme esto, ma finî bewnime? Yanî ama bonu işte, mum esta, mum ama. Enê mumî estê. He. Nê mumî hela juwer bikî? Nay ma danê hinga. Ker çerçevî mi ya? Çerçeve? Ma bom çerçeve. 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 Danê hinga. Ay duşkene tera, tabî têla pêşenê, ne? Têla jî esto, têla kenê. Peki wina, nay şişirmiş kenê, engemîn de kenê de, lêrî tey vejenê, polen de kenê de. Yanî henî nêkullanmış ki. Ewro çend kuruş o? Na ra 4 milyon ya. Çar qat ya. He. Peki no çi koruk çend kuruş o? O 15 milyon. Ha, o 15 qat ya. Başka çiçî esto ma bonim bira? Abi hena tena kişt. Ha, tamam. Îno ca ronime. Hena tena ma vajê maskeyê ma en cor destê. En cor maske, ha. Ê danê xwu ra, yanî îno xwu ra mezê se tabî hincî benê kesî ro, ne ke? Hincî par nêkesî. He. Ondan sonra nê pirçeyê jî bê to dî hengemîn vejenê se, danê piro masa heng bol nêtewdîye. He. Ondan sonra hena derê jî merê jî estê. Nê çerçeveyê kenê qul têl. Çerçeve qul kenê. He. Hena têlê ci zaten no yo. Îlacê ci esto. Ê têlê ci, o, bu no taxte ra viraşto, no? E, no taxte ra ma viraşto. He, o şima xo viraşto? He. Yoksa erîna? Ma vajî dağılmış nêbo diye ma gozî da viraşto, ma ra. E, ma ra, he. Ê têlî, tabî ki mumî dusknê çerçeve, ha? He. Ene jî têlî sera şinê bo. O duskneno piro. He. Duskneno mum ro têlî. He. Peki, tu va ê maskeyî çend kuruş ê? Maskeyî 15 milyon. 15, her jewerî ak ma bivînim. To rê zehmet. Hele xuraz. Way birayê min ê delalî. Çi, ti vajî ke welatê ma zî dar û ber zaf o, Çermik Çunguş de. Vilike zaf a. Eke mardimo vano ez veyşo mendo, şo wa xo rê hingî weye kiro. Winî nîya? Wa bêro Îzzetî hete. Îzzet. Awra dest poş xat ya. Yanî çimî ci ercan o, ju qolik ke şino keno 40-50 milyon. He, ama ti ercan ê. Nê, nê, ma vaj çine qolika merdim ya. He, he, tabî. Ama 15 milyon ma çine yanî. Vay nîyo yanî. Yanî mardimo ke hingî weye kiro, şima ci rê fikir jî danê, musnenê jî. Musnenê. Mi rê çiçî pers kiro se ez ci rê vana. Ci rê vana yanî. Ci rê vana. Hem hingî jî roşenê ci? Tabî. Ma xo nêroşenê de ma ci rê alıcı yanî. Vînenê yanî. Vînenê yanî, evet. Mesela ju kuware hingî hingana pa, ma vajim ke heşt tenê çerçewê mîyan de. Evet. Çend quruş ya? O goreyê hinga degiş beno ya. Hingana pa. Mesela arcanê ci çend, vayê ci? Goreyê hinga degiş beno. Mesela goreyê zamanî degiş beno. Ene wa çerçeveyê ci ortalama ana 6 milyon, çi, 30 milyon, 28 milyon, o civar do. Fena tu ma vajî, nêşenê vajî mi rê di çerçeveyê ci ra abirn dek de. Çend çita est, çend çerçeve esta, hende yanî. Ma vajî şeş çita esta, 10 çita esta, 15 çita esta. Ha. Yanî tu mi rê vanê, mesela vanê, kuarîye pa, kuare çend ro? Bê kuare. Kuare veng. Sıfır ci 96 milyonî. Ay, ma vajî ikinci el o zaten, ti vajî bigirse ikinci el. Yanî o zaman pir heşt tenî çerçeweyê teze bêse, 30 ra 240, 300 ya falan erîyeno ne ki ju çerçe, çi, qowan. Kuare, kuare, pir, pir, pir. Daha arcanî jî estê. Ya mesela 200 ya teşe heta cor şino, 200, 250. Tabii, tabii, doğru. Aynen, aynen. No welatê ma zî kamcî dew zî, Çêrmik zî, kamcî dew zî hingî da weş benê we, vilika kamcî dew da bol a? Heme ca cî benê. Ma vajî dima bigêrê se, yanî di qat dima nêgêrê jî, yanî ortalama hawayê Çermik pêro eyn o. Heme ca cî benê. Kotî ca, mesela amnanî ca do tanêk de honik de keso ro. Hanî bol tîjî ra etkilenmiş nêbê. Zimistanê kes daha ca do honik, çi, germ de rono daha. Îda, amnanî vila çiçî esta mesela? Amnanî no la fek gez esto. Verî kerdê gez bira. Tamam. Bilikayî ma vajê hengemîn esto. Telî, dirê çeşîtî telî esto. Telî sîya mesela. Çaxa abîyo. Ey de esto. Yanî ma vajê, peme de esto, peme? Peme de esto, no çend serrî yo, Îsraîl bijîya ya. Ey bol nêbijîya. Peki enca? Hanî? Vilika yonca esta enca? Yonca hengemîn tê hiç bol çin. Çin ya? He. Ti vanê nê gezî, ê gezî esta? Ê gezî zî esto. Ê to rê vajî, ena ma zan wî hengemîn mengemîn zaten roşenê. Hengemîn zî roşenê. Mesela ma bonime. Bo hengemîn çend ro, hele ju bimoznime. Ebra, tamam. No wina petek ra veto. No çend gramî yo, vejî çend quruş yo? Ha, kiloyê falan o. Kiloyê ro. Çend quruş yo, çend kaxit? Ha, kiloya ci ma 50 milyon danê. 50, 50. 50, he. 50. O zaman no rindê ci yo. He, no rindê ci yo. Şeker tey çinî yo. Şeker çinî yo. Başka? Ha, qehwe qisnawa ma mesela. He, qehwe. Yerli îtya yo, ma bi xo. Qehwe qisnawa. Ê qizwanê yene ke. He, qisnawê mesela. Nê Antep fıstığı darda nê ya aşî benê ya? He. Ê darda Antep fıstığı. Nê, Antep fıstığı darda nînan aşle beno. Benê Antep fıstığı. Dara ci namê çiç o? Nînan qiznawêr vanê zaten. Tamam. Antep fıstığı vanê. Zaten çî pêro aynı. Nê, kiloyê nîno çend lira? Kilo qiznawa de 10 milyon ya. 10 xalatî. Ama arêkerdene nîno jî zehmet ê ra. He, bol zehmetlî yo. Na weşîne jî bu tek tek. He, weşîne jî bana. He. Ondan sonra hena ma işte. Nê işkicê? Nê işkicê sîya yê? Geçen sene yerli var. Ama ne bejî mecbur da bîna rejma yani Antabî ra. Kuncî ma kûte be, ma bi xo viraştê. Peki kîloyê nê işkicanê sîyayo çend o? 10 lîre. 10 xaletî. Peki nê işkicanê bîno? Ê jî eynî. Nê 10 xaletî. Nê bîrî yê ne ke? Evet. Hı hı. Vato, jû vato no bîrê işkican o. E, doğru. Mirxanê şeraban o. Şima şerab zî roşenê? Nê. Ha, şerab nika nêşimîyena, wesar o ya, honik o. Zimistanî şimîyena, amnanî. Ama ma Müslümanî ma nêşime, ne ke? Ama ma ungura ci roşem cawra. Cawrî xo rê virazenê. Winî ya? Cawrî, ya cawrî wa bişimê wa qudurme be ya. Winî ya? Tabii, tabii, doğru. Ma nêşimem. Ma awka la Sînek şimem. Vallahi. Ma jî işte hena yemlixê ci estê ca. Vallahi hakikaten bê to vano qay êko ke karê gurwê hingo keno, haletê acetê, hacetanê hingo roşeno çinyo. Çinyo. Ha, Çermik de bê şima çinyo. Vay birayê min ê delalî, şima yenê Çermik se, medrese camîsî peyz mezat esto. Mezatê zerzewatî yo. Halê zerzewatî, tirkî vanê sebze pazarı. Hem o ey kinareka no embazo ke hingî, aletê hingo roşeno, hacetanê hingo roşeno, hem o arazo, yanî sebze pazarı ya şinê ke Siverek Caddesi vajime, raya ser xo ve raşt ser o ro. Ma fina evna bonime, o diyar o tavaya seno çiçî? İbrahim. E. Ê çina henganê maske. E, maske. Ha, maske herhalde babet babet ne ya? Pêro jew ê. Ê babet babet estê. Estê. O ana tera yemlixî estê. E, ê amnenê estê. Yanî yemlixî falan. E. Amnenê estê, zimistanê estê. Nê jî çi şerbet beno îna? Şerbet beno îna. Şerbet beno ci. Ê pêro eynî, naylonî ci estê, işte. Peki. Eldivenê ci estê. Lapikî. Evet. Ya, embazê mi, ti vanê ez zazakî roportaj keno, to xo vîra kerdo. Evet. Ti lapika rê vanê eldiven. Cita ke müşterî rê tam, müşterî eldiven diye zano ya, ama tim tirkî qisey kenê. Ne? Ma de müşterî pêro zazakî bimusnime. Evet, doğru. Memusê se ma îno pirnikî ra biyarim. Ne, wa bimusê. He. Malen tuzağı est, ay jî dora bimusnê. He, hele bonime. Na çiçî to wa? Na polen tuzağı ya. Yanî faqa polen. Ya da dama polen. Polen ya. Hı hı. Ha, bu polen o yo. He. Polen çiçî yo yanî? No tozê vilik o. Tozê vilik rê vanê polen. He. Tamam. Ne tozê vilik o. He. Her çiçek ra jî yanî tey esto. Her vilik ra esto. Yanî bo na boloca zerdeyse. O senî arê bîya o? No heng şina ey tek tek vilik ra arê. Arê kena. Hı hı. Kena o ningana, ningan de cuwa. Tamam. Yanî kena o ningana ana. Leyrekan de orê ma vajê. Tamam. Ard leyran de orê sa ma na tuzaqa ey pira genim. No bol çeşit nêweşî rê faydalı yo. He, fayda keno ha. O bol vilika ra yeno ya. Hı hı. Ey diye bol nêweşî rê jî faydalı yo. Faydalı yo, ha. Mîdey rê falan. Tabii. He, bol weş o, bol rind o. To va nê ke, nê şerbetlixê nê çend quruşî yê? Ê 2 milyonî. 2 milyon. Di nîmê nê. Hı hı. Ayê 4 milyonî. Hı hı. Değiş beno gore şen va. Vay birayê min ê delalî, etya nê embazî zî. Hakikaten her babet makine, hacetê hinga estê, vecî arcanê. He. İzzet. He. Bu vay meke ha, bêm rast. Ne, ne. Bu tim wina bê arcan. Cara vay nê bo, ez ya vay nêkena. Tamam. Allah razî bo. Allah to razî bo. He. Gel, çend ser ma boka arıcıya rê yardımcı bim, niyetê ma o yo yanî. Wayran de hingare baş. Tabii. Arî bon ma baş. Ti arî vajê se, makîna mi tîya ra perina. Bon na makîna Zazayan a, winî ya? Kamera Zazayan. Kamera Zazayan a. Tirkî qisey bigirê se kamera, kamera Zazayan xerpîyena. Tabii, tabii. Weyran de hingare ma çend bişê ma yardımcı bim. Heh. Tamam. İnşallah baba keno bolî. İnşallah, inşallah. Ya ê mi jî, to jî boka bol. Ê mi jî bî hîrê teney bî. Bî tayin, bî jew di xo. İnşallah ma babaya şimi leyranê ci bar kime. Fina îno ê di tenû jî pir kime. İnşallah ma kenê pir. İnşallah, inşallah. Way birayê min ê delalî, hakikaten şima amê Çermik se, sebze halî kinara, tiya hacetê hingo roşyenê, Îzzet bira tiya her babet îlacê ci, hacetanê hinga, kuwareyî, heme çî roşeno, arcan jî dano. Şima ame se zîyaret ke, jû çaya ci bişime. Berxudar bê. Neke? Tamam. Berxudar bê. Allah razı olsun.